Naja, tjekka hjem. Smá hjóltúr. Hérna verða að klára síðasta spölinn á löngu svæði. Langleiðina til múta hann og norður fyrir Lerkampanón. Þannig þetta, hérna fyrir mig bara hjólatúr. Nýja hjólinu. Þessi vegur, það þetta endinn á hínu veginum, þannig að við bakum jarðirtina. Það saman, smá bíl á milli. Hérna löpuðum við Bubbi að það nefndir, það var bara náttúrulega hérna, það var ekki búið að gera. Smá þetta. Svo tælandi dag. Hérna er. Það er að rækta tóbak. Þetta er mjög stórt tóbaksræktisvæði hérna. Búið að vera í gegnum árin. Upp og niður með ánni. Þetta er allt. Þessi ljós hérna eru. Þetta er með sólarselli hérna uppi. Kveikna er aðeins sjálfvirt bara. Kvöldin. Heitir á ennsku The City of Mountains en ég skilst nú að það sé ekki vegna þessara fjalla heldur fjalla sem eru í mein þetta er Tælas mein mikið fjallar að líka og svo það er kamur ábrókiði Sandur Það eru ekkert tekin þetta árið en venjulega eru þeir að grafa upp sand hérna í stóru stíl. Þeir gera það lágur meginn, ekki hérna. Þessi veg var ekki til þegar þessi fyrir stöldi síðan. Það bara búið að gera hennan auka veginn. Hinn vegurinn hérna aðeins frón, þessi hús. Þá erum við komin hérna upp á aðra hinn. Það er hérna í bæ. Þetta er fullir. Því ég aðeins lengra frá. Svona er þetta. Þetta var bara eina grinn í hvora átt. Þetta er fyrst þegar ég kom. Það er búið að breytast.